a ke thome ka go tšea sebaka se ke le dumedišeng letšatšing le le botse lekgono la Sontaga. Ke nyaka go botša gore Modimo ngwanešo o sana le wena, ebile Modimo o sana le morero o mo botse ka bophelo bja gago. Sathane le ge a ka leka mathaithai a gagwe a go sa re selo fela, ke ya go botša ngwanešo gore Modimo o na le morero o mo botse ka bophelo bja gago. Ke ka lebaka lewe o phelang o bona o dula o fenya ka mehla le matšatši, Modimo o na le morero o mo botse ka bophelo bja gago. Re ile o swara thapelo letšatšing la lekgono pele re ka tla ra bala lentšu la Modimo. Ke nyaka gore re tle re kwe gore gabotse yena makgona tšohle o reng ka rena. Aga a re baleng lentšu mo go Bakoronike wa bobedi chapter 7 verse 14 e yona e rego ge setšhaba sa ka se bitšwago ka leina la ka, ge se ka ikokobetšwa sa rapela sa nyaka sefahlego sa ka, sa sokologa ditseleng tša sona tše dimpe, gomme nna ke le Modimo ke tla kwa dithapelo tša bona ka fodiša naga ya gabo bona. Ge Modimo o re ge setšhaba sa ka se se bitšwago ka leina la ka, ge re lebelela ngwanešo se ka e setšhaba se se bitšwago ka leina la Sathane ga se gona, mara ge setšhaba sa Modimo se ka ikokobetša sa nyaka sefahlego sa gagwe, yena o tla fodiša naga ya gabo rena. A reng re o rapela bana ba mma, re ile o rapela Modimo o gona wa phela. A re rapeleng tate ka lebaka la morena Jesu, re a ikokobetša ra matla ohle mabaledi a phelang, re a ikokobetša wena makgona tšohle, wena Modimo ya tletšeng ka go loka, ya tletšeng ka lerato, papa yana le go matla, wena leloko la Juda, re rapelela khutšo Modimo wa ka setšhabeng sa gabo rena. Papa ya tletšeng ka matla go loka, mabaledi ya renang kudu ka gare ga bašwa ba ra matla ohle ka sebele, re a rapela wene tau ya leloko la Juda. Ke kgalemela dipolane ka moka tša Sathane morena, tšeo papa Sathane a re neago tšona gore Modimo a ka re bolayane leine le lematla la Kreste kgoši ya go phela. Re a rapela Modimo wa ka moya wa Sathane o mobe, re a o leleka ka lebitso la Jesu wa Nazareta. Gana matla Sathane, wene Modimo wa legodimo, re a o leleka moya wo wa Sathane, moya wo ga o sepele wa di-drugs, ga o sepele moya wa di-drugs ka leina la Jesu wa Nazareta. Re a o pšhatlaganya, re a o thuba, re o romela kgole le swiswing mo go sa phele go selo ka lebitso le le maatla la morena Jesu. Modimo a ka re fihlelele re sale ba bašwa, Sathane o re tšhirile, Modimo a phelang ga re kgone go ka bona mabaledi ya phelang, ga re kgone go ka bona mabaledi ya na le go matla go botse yo re swanetše go yona. Re lebeletše tšeo Sathane a re botšang tšona Modimo wa ka, a re fang tšona, re ntšhe ka gare ga tšona Modimo wa ka. Ga re setšhaba sa gagwe, re setšhaba sa gago Mesia, se se re ratileng ke wena, se se bitšwang ka leina la gago. Papa re hlomole mebetlwa, o Modimo wa ka o re hlabile ka leina la Jesu wa Nazareta. Re a phologa Modimo ya renang, fihlelela bašwa ba ka gare ga dikolo tše ba swara dibolayani, ba bolayana mabaledi. Modimo wa ka re ka lebitso la Jesu hle thuša bana ba ba bolaya le mathišere a palela ke go ka tšwela pele ka lebaka la bana ba swiretše mpe. Re kgopela go wena Modimo wa ka, ra matla ohle go wena morena hle, wena o tletšeng ka mosa, ra matla ohle ka gare ga maphelo a rena. Sathane ga ana tokelo ka gare ga maphelo a rena, ka gare ga di-future tša rena. Sathane ga ana le maatla ineng le le maatla la Jesu Kriste. Modimo wa ka re fihlelele wena makgona tšohle, wena Modimo yo maatla, tate yo maatla ka moka. Re fe lerato Modimo wa ka, re lebelelane ka lerato mmabaledi lebitseng le le maatla la Jesu Kriste kgoši ya go phela. Amen and amen.